So takigani no, yasi si hulom anoche. Tali jaton mga siembra. So manadit mga siembra jatuli. So, paralya. Tala mga siembra di papart. So ano ita si rega. So este dol plako plako le misita le rega. Mga fertilizer. Este fertilizer di paparts para mga siembra. Este bougainvillea. Rega. Sí. Fertilizer. Fuerte el potassium. So jaton siembra tanisita si potassium na cuerpo dila para kaya sila gordo. So bougainvillea. So ano chere katanya con mga los demás no. Y así que el hulum por cuánto día. So aquí sila. So tali dito mga siembra no. Sí. So ansina lang. Abre el gripo. Así con el manada agua. Por en caso machere kita rega siembra. El agua cosa usa kita para rega. Ahí tiene vitamins, tiene fertilizer. So, para asigun kita gordo el jatun siembra. Then anisita pone pa kal mga urea. Uno sa mga alternative no para el jatun siembra kita gordo. Peleo de saging, tabuta lamang kita con eso. Porque puede ser saka el vicio juice no, el vicio katas. Tali vicio katas. Amo sa kita usar rega na siembra para kita gordo y floria. So, sa puwango de saging ese no. So sina kabar deja lang kita li si ora quiere kita rega siembra pwede kita usar rega. So kali dito mga siembra no. Como este taploria at gordo le flores taploria la bougainvillea no. So vamos a dominar. So ito mga katumbal binkahang mapruta. So taki mga siembra. So gordo sila por casa con el yatun alternative fertilizer. So dali sila para allá. Hanging plant. So sina na mga kapaparts para presko jaton surrounded no. Siembra siembra dali sila. So akal lang kita sa klase de fertilizer. So stay tuned mga kapaparts, like and share.